Ardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha APHLC Song Pen Chitung Langso LP School along Mai Ingnipon Mohamaya constituency Chitung Langso LP School along Jones Ingtika Tharke Japon APHLC Song Pen Cherok Tokmate awareness program Kang Nipon Bangso Maya long APHLC Central Pen Dipen Rongpi Office Secretary Purnima Ing Hipi Vice President Rita Kramsapi Women Wing Secretary Koiliani Tisopi Phudang Ing Tipiatum Chetongdun Bangso long Inglong Aratmati Karbi Akhe Methanga Jakong Kachichini Nangji Anparta Article 244A Chepalong Japhan Cherap Cheto Dun Thek Japhan He Hui Chethan Chimunpon Bangso Maya long Bang Pharoke Thomsosi Paklong Kam Arat Atum Anparta Mohamaya APHLC President Robi Singh Ronghangatum Tami Chetongdun News Desk Report Karbi Anglong News Iruyang bang pen latum ke ni thom ni phi latum kai ke tak cherok tok amai du Hithile dam se tami Bengali keng sangatum ka chethanji kai ke ta itum si dolong nangji Karbi Anglong bongo sena Bengali Anglong pemanang ji pusikipu bang Bengali atum ke Arjuita Athena Karbi Anglong ke ilitum atim Karbi Kuki Rengma Naga Mizu Paiti Siam Chakma Garo Dimasa Kato kawita ilitum atim ke ilitum cedolong tim nangji kalang makali kalang rat asing tondo nangji nili tu lokke nili ke nili nu vekta delhi ta nili ke protesta do dam hai la anno nili kai ke chinghon na aki ha jai ka thar sar phan kipu president APHLC phan kipu sar tuliram ronghang non kidobom BJP sarkar alangli CM tuliram ronghang sar alangli YouTube alang sidami peglong iglo longlo jai ka thar sar ke development akam thangna tawan wetin lang thangna tawe alangli alengki thi principal secretary ke do hota alangli thangna tawan ne kuna lo ki wan po ha cheklam se kavet Karbi Anglong kapado wan theji mata Wajekti bon se tame alangli lo ki tok penching lo alangli rodaphan ki tham ki mom alangli an ke kem kantung non alangli arta ke 70 ta alangli arta ke dam lo 75 eklo te alangli la anak isa ang bong se tame alangli med janga porwe phone cholo dun mate o sir nangli lak ik ema phone cholo dun po laki lak piglotin niya tung sita lak ing tung te derlo pia podlo sar po rat ajay dilo chada pitha rat ajay dilo alang li sang tung te dat alang li lak ing tung dat ante la sana phan le leader pupete komada phan si pulang alang li tum BJP sarkar pen government ki laki kumota dolo musurita dolo ukakasuta dolo uasuta dolo sangmarli ron olo lahay ke central avokak ke central avoke central musuri ke kalang magali Kalang magali kalang Sinon Karbi Anglong ko pisempek long lereglo idom Karbi akhai tumke tangkar lupik di non sami pinan IPHLC tum sami inu bang BJP long dum ke tangkar long jibon tu labang so tangkar ke long ji aphan se la khai kaching hon asin na mai pe dak le itu makai reng nang ji puli hodai tan nang ji bom kami lebang so tangkap tilu kap i penajo itu mah hempek tak cikin ni bu lapi nonon ke itu mata nampo tangkap lagi tiga kali itu ke BJP long itu dame congdan nang ji aja dapat parti long itu dame congdan nang ini thang ahemaan si tum cicu nang ji labang si tum mata nampo. During polling station angkang BJP President Raja Ningtia Methang Jongjong akhiadat pen kidok det arat atuma phan pe kar omla pen sangkeron pon mati jongni phaikre ke thomarni Duarbagori MSC constituency angkang during polling station ke parlo rongkre ke thom arat atuma phan sarmutot sarpi sarbura atuma phan lapen kidok det ahem to natuma phan Raja Ningti Amethang Jongjong akhiadat pen pe kar omla pen sanglin krepho kipi pajir pon Bangso kipi ke pajera sai ke deng ponalong BJP claim rapet akorti atum penang anche tongdu lapen ke alangli ke inut diring a hawar pen ke BJP president claim bangphu lapuson kiduk det arada tumaphan kera pon thegapot arada tumpen akero pipon
Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News. Nilip tarapung ramrong piarong klengdun klengsar po atum taraji langsun pitovar kepang thaipon. Tarapung ahawar ramrong piarong along klengdun sonjoy teron klengsar po joyrong pipen japonsi riso e jangatum chepaduksi nithom an taraji langsun piatovar pang thaipon lu. Lasi klengdun sonjoy teron pen choning rilo non kewang ji ar koyachi klopen ke ingpu ponpo lasi labangso langsun karlitang dokpi tok bipi ke bangso taraji langsun pialongsi abang kereng damjuilo lasi dokpi tok bipi rj ke langsun henlo lasi kadokawe Karbi Anglong do anarat lapen artist atoma phanam tame choning ripon nili tumsi me thanga hem kamsai do anta GOC klemlo lasi ham phangasong do ana phanta nang humri jiaphan choning ripon Tarapung pen dorsing tokbi Karbi Anglong News. Yes, tamhan tami si pujin channel video la ning hang. Ala tum tami labang so langsung long nang humri tami labang so langsung la tum non ke paklar la kidam ke bang phantan tum kijoy ke ben kidam ke bang ipan tum bo ipon bom lo ben tum tawars tami pamisan ni phan bori lo asinali tum tami apor mesendo pete nang humri tami artist kal chat kali la pen la kadok abi la Karbi Anglong ratum an sami alang litu makilang ji aning hang do tang te nang homring noi dak sar the rong pia rong nang homring non badak pen puthot ni litum nang japon ji nang litum rang lote sila to langsung long an ni litum nang japon ji na men no man ke litum taraji langsung pi pasi irpon tarai bom non ada litum ruso jang pe munai bom na langsung to ba bang nai palang mudui fan selampon bom Kedam tangar ni larsing ingtipen kepang dakpon alama putha kese Bukajan Regional Committee atumpen lamklar kachipipon larsing ingtipen isi hinia birta long kepang daklake angkurawi alam pusi kese Bukajan Regional Committee atumpen jongpon ni phaikre player ni kese Bukajan Regional Committee aropen pherangke amai ke phaponang kok alam thelake Kedam tang ajahak abirta long kepak langpon lake chedon sarpenle kacheparai pon kali lasi kese Bukajan Regional Committee penke chedon don thekthela penke sarthang sing timunga phanke arpu pen pasun nangji nangni puta nelitumke ningje donde lasi nelitum kese Bukajan Regional Committee atumke angbong sido puta chethan pon Han Bokapen Robinson Killing Karbi Anglong News Christmas ke pido hala so puthak sinilitum kamang hudun ke do kokayok sipini kaduk abe Bukajan Regional Committee angkang branch sub branch atum kamang hu lason do koklo laso puthak sin lidum pini Christmas mate lamkla chipaklang nang kokpo branch sundang hu promojok se lalo pini le tum lamkla ri pi ke lalo ke pi gang tung bangke part tum Karbilochar asom Bukajan Regional Committee along ame phu sarlar sing ti Christmas along kanje ke se Bukajan Regional Committee pen ke Central Committee along ame phu sar thang sing te mung afan kapas sun ji along alang ni chedon dun lo tum Bukajan Regional Committee ke la benut bahai ni tum ben chekroi si chingwai si chedon dun lo pasalang ni chepaklang la supon ni tum kamang hu do kok lo la bangsu ni li bangke ke se Bukajan Regional Committee long a General Secretary lo ni li same confusion do kok lo je ni tum ke se Bukajan Regional Committee ben piniar nian sitame Central Committee along lason a problem ke do amuk laphan lason holaso ni tum thang ka chingwai alam abe ma chingwai be lang chingwai means tum 13 ar ni stami ni tum kese Bukajan Regional Committee ke claim ke damji hol activities lai hu puthak sin ni tum ka chingwai pa do sitame song aphan kai no dak ji lason a resolution ka do we kirip abe lapen chikroi sar penalang ni lason ke kapang dak kali pusi nili kese Bukajan Regional Committee secretary hoi pen media hoi pen pachining tunglo mate kaduk abe kese Bukajan Regional Committee angkang branch sub branch do antuman stame la pachining tunglo athe nilitum kese Bukajan Regional Committee along pini arniana sitame kaduk abe full pledged kalilang itum Bukajan Regional Committee along bangke central pen bangke only president la pen nili secretary fan chalang approval ke do bangke kaduk abe tum han bangi approve prepin lang lasi alang di bangke Bukajan Regional Committee ben bangke amuk thang sing timung sarafan kapas sum ji along chedon dun pu alang lum chikroi lo pu bangke la banga hokali lasi kaduk we kese Bukajan Regional Committee angkang
branch along president secretary ka du west man same kambang hu nun dei phane training ri klo lapen ka phek tum sami nili tum KSA Anglong pho atum phan aro nang ithak dunji holai hui bang kya nutun same nang kliam dun de dia ji phan sin ni chun ring tum lapen ke bang ilang ani damtal ke bang ilang pen ke ili tum song Karbi aham phang song along aro ki do bang chilang no pik la so posi ke bang ilang ani sitame anut ka phek abang phutu bistabe bethang Karbi khe aphan kache song ji Karbi khai ki sung hot kaching song pidunji pa jok si labang so KSA sitame claim lo la pen KSA sitame pangtang lo labang so KSA pangtang pen si Karbi khai ki sung long tame chi song dununji po ke mang pen si idum KSA na pangtang lo la so long jong si ko mane abang phu bang phia tum labang so KSA phanang ithak dunji phan nang kamat tha dun so na hok helam ka pangdak polo tang de labang li tum stame kroine thek kroidun thek de ji la pen ning duk lo ache ajat alam sitame nili tum chingwai sar pen si claim dam nang gi pusi nili president